Mareklamu tamu, kapilan man e tamu biasang makontentu at maging mapasalamat a tau. Atin yang sinabi pa i Maria king dalit na, ngana, "Manibat ngeni, ding sablang tau, ausan da kung mapalad," ngana. "All generations will call me blessed, blessed," nganang Maria. "Manibat ngeni, ding sablang tau, ausan da kung mapalad, mapalad." Ang banal na tao ay mapasalamat ang kanyang puso. Paganaka pu, may Pasko sa mapasalamat na tao. At magrasya ing Pasko king taung e mareklamu at biasang makontentu king nanumang atin ya king bie na, uling balu nang iti ibat ngan kaya. Talakad ko ngan pu. Sasalpantaya ku. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing magligtas tamung Dios, pakiramdaman ne ing aklis ning kayang balayan. Ipagkatiwala tamu ngeni kaya ing sabla tang kapagnasan, ing kekatamung pamangailangan, at ding sablang taung pakamalan tamu at pakamalan na ning Apung Ginu. Karing sablang kayaduanan, ngayun ngan pung makibat, Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Ulitan ye pu. Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Para king mas malalam a kasalpantayanan king Anak ning Dios, a mikatawan tau, ban pagdala nong sala ding sablang magdulap keya, manalangin ta king Ginu. Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Para king kapayapan at pamikasundu ning mabilug a yatu, at karing sariling tang mangalating yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Para king migit a kagalangan at pamanalala karing taung mangailangan, at para king mas maragul a masabal karing daralan kasakitan, manalangin tamu. Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Para king sala at kabiasnan karing pamuntuk ding bansa, ban ding sablang mika makatuliran lang dake king kalam a lelangan ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Para karing pengaring manayang mibait ya ing karelang anak, ban kanlungan dang mitmung pali ing bayung bie at ipayabut kaniti ing lugud ning Dios, manalangin tamu king Ginu. Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Para karing kekatang sarili, karing komunidad tamung Kristiana, ban maging mamu ta lub king metung at metung, manalangin ta king Ginu. Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan di Audi and Luz Kiambao, Alice, Bong, Andre Galang, Doctor and Missus Africano Aquino, Lourdes Pineda and family, Lenny Hernandez and family, Lectors and Commentators Guild, Jojo Villanueva and family, Estela Pingol. Para king kebaitan nang Mary Jamila Dizon, para king personal dang kayaduanan di Leila Abiog, Anita Chodin, Ines Sunga, Paz Swing, para king malaguang kapaldanan di Sunny Bustos, Richard Caballa, Evelyn de la Rosa, Merla Mangalos, Adel Manalese, Greg Franco, Luis Gabriel Salangsang, May Miranda, Pauline Kerr. Iuli no sana king kayarian ding maligayang kapatad tamung meangu na bie, i Norma, Maria Virginia, Marcelo, Dolores, Roman, Armando Acuña, Romeo Bernardo Senior, Fred Manansala, Maria Melina, Mercedita, Agustin Boril, Joselito Del Diego, Teresita and Felicissimo Sapanta, Romeo Reyes, Eugene Reyes, Dominador Ramos, at ding daliwang kaladuang mangailangan king pakalulu. Manalangin tamu. Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O magligtas ming Dios, ibie me sana kekami ing kekang Anak. Kaya ing anggang paninayan mi maganap, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ing mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa mi miglalang, manalig king kekang lugud, daralan mi la reting ain ban samba king altar mu. Kapamilatan ning misteryu niting Eukaristia, linisan mu ke sana king grasya mu at gawan karapat-dapat magsilbi keka, king pamibie-bie makayakma king kaburian mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisiag da ring sablang propeta ing kayang panyatang. Dela ne ning Indung Virgen king kayang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing kayang panyatang, at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula ngening pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning kayang pangabait kanita, potang datang ne, dasnan na katamung masigasig makabante, at manalangin kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit ming kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu me, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding anak mung di Norma at Lionel, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag, mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Antimong metung a balayan a manaya king kekatamung Mesia, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangapus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Nyo ing Ginu tamung Jesucristo, ya ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasiknangan mu ke sana kapamilatan ning sakramentong tinggap mi, saupan mu keng lual ban salubung king kekaming Talapagligtas, at mangaintulid king bie alang angga kapamilatan da ring bie ming patutu king kekaming kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saguli kareng kapabaluan. Pota pung alas 7:30 ning bengi, ding magkanta tamu ila pin ding Servants of Saint Jude Choir, at bukas pung abak, December 23, deng pung Kapampangan Choir. Deng mag-offer tamu pu ila ding Kapampangan Choir and Tuesday Choir, Solana Community, government and private employees, at local officials. Abias pu ing lamak a yampang tamu. Ala pung misa potang alas 7:30 ning abak. Pero atin pung misang alas 9:30 at alas 5 ning gatpanapun. Ing misa keng December 24, 2019, alas 10 ne pu ning bengi, itang Kapaskuan, ala pung misa. Dapot atin pung misang abak, 7:30 at alas 9:30. Ing misa keng December 31, alas 8 ne pu ning bengi. Itang bayung banua, alas 7:30 at alas 9:30 ning abak ding misa. Agkatan da ko ngan pung tumagun at makiabe. Dakal pung salamat. Talakad ta pu ngeni. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu reng buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Paniwalan yu king misa ning Anak ning Dios, dinatang ya kekatamu, panayan yung datang yang pasibayu. Mananu na sanang ing kayang panyatang iyatad na kekayu ing sala ning kabanalan at itimawa na kayu king kayang kanuanan. Amen. Ing Dios gawa na ko sanang matibe king kekayung kasalpantayanan, matula king kapanayan, at alang kupas king lugud yu, sukad ning bie yu. Amen. Masaya tamu uling ing kekatamung talapanatbus, dinatang yang mibie-bie busal tamu anting metung a tau. Potang datang yang pasibayu king ligaya, ablasanan na ko sanang bie alang angga. Amen. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa, miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.